Witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać taką ładowarkę kupioną na AliExpressie i powiem tak, w dobie urządzeń, które wymagają dosyć mocnego zasilania, wydajnego, myślę, że teraz nastał jakiś taki czas, to jest tylko moje wyłączne zdanie, że na AliExpressie będzie panowała taka moda na ładowarki all-in-one, które są mocne, posiadają technologię GAN. I tak jak tutaj widać, dzięki takim ładowarkom możemy sobie podpiąć kilka urządzeń i ładować je. Słuchajcie, motyw był taki, że ja i pewien taki mój znajomy z czatu YouTube'a stanął przed dylematem kupna ładowarki. I mieliśmy dylemat, czy kupić mechanika, czy ja na to będę mówił Ugi Bugi. Mechanika czy Ugi Bugi. I zrobiliśmy tak, ja kupiłem Ugi Bugi, a Hebi, pozdrawiam, kupił, słuchajcie, mechanika. I tak na dobrą sprawę, teraz jak ja sobie przejrzałem troszeczkę AliExpressa i coś Wam pokażę. Taką trójcę znalazłem, można powiedzieć, na AliExpressie. Słuchajcie, ja zamówiłem tego tutaj, Ugi Bugi 420W. No tutaj wszystko ładnie, pięknie opisane, elegancko, a Hebi zamówił, słuchajcie, mechanika. Dodatkowo przeglądając AliExpressa jeszcze znalazłem jedną ładowarkę, a w zasadzie gdzieś któreś zdjęcie mnie zaintrygowało i szukałem na AliExpressie tej ładowarki. I słuchajcie, znalazłem taką ładowareczkę, która z tej stawki można powiedzieć, że jest najdroższa. No i zobaczcie, ona tutaj kosztuje 254 zł. Ma opisane te wszystkie porty PD31 140W. Wygląda fajnie, ma też bezprzewodowe ładowanie. Mechanik też posiada bezprzewodowe ładowanie. Jedynie Ugi Bugi z tej stawki, pomimo tego, że jest najmocniejsza, nie posiada ładowania indukcyjnego. No i co? I dzisiaj chciałem Wam pokazać mniej więcej tą ładowarkę, jak ona działa, powiedzieć kilka słów o tej ładowarce i na końcu myślę, że zrobię takie moje osobiste podsumowanie i powiem Wam, czy warto jest tą ładowarkę kupić, czy może warto się bardziej zastanowić, coś poszukać bardziej dogłębniej, lepszego, nie wiem. Także lecimy sobie z takim może tutaj na początku pokazem na AliExpressie. Ładowarka 186 zł, filmiki, piękne opisy, 140W, Power Delivery, słuchajcie, 3.1, dwa porty, 140W. I co my tutaj mamy? Zdjęcia oczywiście pięknie pokazujące, jak to wszystko wygląda. Możemy ładować laptopy, dlatego wspomniałem o tym wcześniej, że no w sumie już jest taki, można powiedzieć, okres z tymi ładowarkami, że no ładowarki nie tylko służą do ładowania telefonów, ale także do ładowania laptopów i dlatego muszą być mocniejsze, z lepszymi tymi protokołami Power Delivery 3.1, 3.0 i tak dalej. No i co? Pięknie tutaj pokazano, że laptopa ładuje. Oczywiście, fajnie. Powiem Wam szczerze, że zrobiłem też takiego testa na Dellu. Później Wam powiem troszeczkę więcej na ten temat. Słuchajcie, mechanik. Mechanik jest praktycznie ceną, niedużo się różnią, bo no praktycznie no, to samo. 186 zł, mechanik też bardzo ładnie wygląda. Jaka jest różnica pomiędzy mechanikiem a tym Ugi Bugi? Przede wszystkim jest indukcyjne ładowanie w mechaniku i powiem Wam tak, jedna sprawa w Ugi Bugi jest troszeczkę taka na minus, ponieważ jak sobie tutaj wejdziemy w obrazeczki, to zobaczcie, tutaj jest pokazane taka fajna skala, ładna, piękna, 420W. I słuchajcie, więcej nic tutaj nie zobaczycie oprócz informacji, ile wat jest pobieranych przez urządzenie, bądź też więcej podpiętych urządzeń. Potem jest jakiś taki ekranik, który pokazuje wszystkie te porty, pod które są podłączone i gdzie co działa. Natomiast co my tutaj jeszcze mamy? Mamy piękną taką ikonkę, słuchajcie, zaraz Wam pokażę. Zresztą pokażę Wam to w realu, jak to będzie działało. No, tu jest taka rozpiska tych portów wszystkich, pod które podpinamy USB-ki i tam się pokazuje, ile wat leci. Można ładować laptopy, smartfony, tablety, iPodsy, switche, drony i wszystko, co tam obsługuje USB-C.
Słuchajcie, no nie ma. Tutaj wtyczki do wyboru jakie są. Oczywiście rozpiska, słuchajcie, bardzo ważne. Tutaj jest rozpiska, jakie porty obsługują, jakie napięcia, jak mogą być maksymalnie obciążone. Jak widać, port C1 maksymalnie może dać 140 W, drugi może dać też maksymalnie 140 W. Słuchajcie, trójka, czwórka, piątka, szóstka, moim zdaniem to są 4 połączone porty. One dają po 100 W. Podłączając, załóżmy, dwa urządzenia po 50 W, tutaj w te porty nie będzie tak, że będzie nam ładować jeden 100 W, drugi 100 W, tylko jeden 50, drugi 50. Także to trzeba też sobie wziąć pod uwagę. Tak samo wygląda sytuacja tutaj, podpinając do tych dwóch portów, co są opisane 140 W, dwa urządzenia, ta moc będzie jakby dzielona pomiędzy tymi portami. No i dwa ostatnie porty USB, czyli tak jak tutaj piszę, Quick Charge 60 W. Zmierzyłem też pod obciążeniem te porty 60W. Później Wam powiem więcej na ten temat, ile wycisnąłem pod obciążeniem. No i total output 420 W i gdzieś jest taka rozpiska, nawet chyba na instrukcji, która pokazuje wszystkie kombinacje, jakie można uzyskać na tych portach, o czym Wam później pokażę. No i słuchajcie, tak wygląda opis, wiadomo. Słuchajcie, mechanika nie testowałem, wiem, że ma Hebi. Jakie tam są niuanse na tym mechaniku, to Wam nie powiem. Nie testowałem, to nie będę się wypowiadał. No i ta ostatnia ładowarka z tej całej trójcy to jest, słuchajcie, ładowarka Asometecha za 254 zł. W sumie najdroższa jest i no też ładnie wygląda. Powiem Wam szczerze, że jest bardzo fajnie zrobiona. Tak na dobrą sprawę, tutaj mamy dwa urządzenia, możemy pod USB-C, no i to jedno takie mocne wyjście Power Delivery 3.1 140 W. Czyli do jakichś laptopów albo jakieś urządzenia, które, nie wiem, jakieś telefony, które potrafią być ładowane z większą mocą. No i Quick Charge 3.0. Oczywiście na Ugi Bugi nie ma napisane Quick Charge 3.0, tylko jest Quick Charge 60 W. Tutaj jest to jakoś tak w miarę fajnie opisane. Quick Charge 3.0, OK, Power Delivery 3.1, wiadomo o co chodzi. A na Ugi Bugi nie mamy tego takiego jakby jasnego przekazu, że to jest Power Delivery 3.1, tylko jest 140 W. Także to są takie niuanse. Tutaj prawdopodobnie będą jakieś opisy, komentarze. Także tak wygląda, słuchajcie, cała ta trójca z tych ładowarek. Co ja tutaj sobie jeszcze, słuchajcie, otwarłem? Słuchajcie, jeżeli chodzi o testy, na czym to testowałem? Na obciążeniu Atorcha, tu jest taka płytka, która ma Power Delivery 3.1, obsługuje wyzwalanie do 28V. Tu są, jak widać, diodki 5, 9, 12, 15, 20 i 28V, czyli właśnie Power Delivery 3.1. I na takiej płytce pod obciążeniem z Atorchem to testowałem. Niestety, ale już powiem teraz na samym początku, nie udało mi się na tej płytce z Atorchem, z tą ładowarką, z kablem. Słuchajcie, jeszcze ważna informacja, bo kabel musi być odpowiedni też. Jeżeli chodzi o kabel, to testowałem to na Baseusie, tutaj kupionym na Allegro za 18 zł. Baseus obsługuje Power Delivery 3.1. Gdzieś tu jest opis. 240W, czyli tak naprawdę 50V, 5 A specyfikacji podają. I powiem Wam tak, testując ten kabel, to już od razu zdradzę, z FirSim, prawdopodobnie FirSinie 48 nie ma wykrywania Power Delivery 3.1, ma tylko 3.0. No niestety wyskoczyło mi tylko obsługa Power Delivery 3.1, ale coś Wam zdradzę jeszcze, bo mam znajomego, który na live u mnie ma FirSi 58, który ma Power Delivery 3.1 i słuchajcie, ten kabel Baseusa dokładnie pokazał tak samo Power Delivery 3.1. Także tak to wygląda. I co tu jeszcze chciałem Wam powiedzieć ciekawego na ten temat? No przetestowałem to po prostu ten kabel na ustawieniu na tej płytce na wyzwoleniu 20V, czyli maksymalnie co mogłem obciążyć tą ładowarkę to było 100 W. No i na tym powiedzmy moje testy się kończą.
Słuchajcie, jeżeli tutaj chodzi o kabel Baseusa, to jeszcze zrobiłem sobie na live taki screen i odczyt właśnie tym FeelSim jest pokazane. Baseus pokazuje długość, faktycznie to jest kabel 1 metr, od 0 do 1 metra, 50 V, 5 amperów. Jeżeli chodzi o szybkość tego kabla, słuchajcie, to jest speed USB 2.0. Powiem Wam tak jeszcze, widziałem screeny z Filsiego 58, gdzie znajomy mi wysyłał kabel jakiś Thunderbolta i tam było, słuchajcie, też 50 V, 5 amperów, ale już jeżeli chodzi o speed, to tutaj pisało USB 4 Gen 3. Także szybkości ten kabel miał o wiele większe niż ten Baseus. To taka informacja ode mnie. No i co tutaj jeszcze jest do pokazania? Słuchajcie, jest jeszcze do pokazania, ale to dalej, jak rozebrałem to urządzenie. To będzie chyba absolutna nowość, jeżeli chodzi o te urządzenie i taką premierę na YouTubie. Chyba jeszcze nikt tego nie rozkręcił. Jestem pierwszą osobą na świecie, można powiedzieć, która rozkręciła tego Ugi Bugi. Zobaczycie sobie, jak to w środku wygląda. A teraz przejdźmy sobie może do takiego szybkiego pokazania, jak to urządzenie działa, jak funkcjonuje. Przetestuję je, słuchajcie, na razie na telefonie. Nie będę już wpuszczał jakichś testów z obciążeniem, bo już i tak powiedziałem, jak to obciążenie wypadło na tym teście z tym Atorczem. I słuchajcie, jeszcze raz, skupmy się z tyłu. Jak to wygląda w ogóle? Tabliczka informacyjna, jakieś informacje o tym. Możecie sobie zapauzować, żeby ktoś tam chciał sobie to jakoś bardziej rozkminić. Po boku oczywiście jakieś tam napisy, z przodu panel nie jest dotykowy, to jest tylko taka szybka. Od spodu gumki, nie ma tutaj śrubek. Oczywiście tutaj naklejkę swoją nakleiłem. Z tyłu tak, z góry tak. No i tutaj mamy przycisk dotykowy. Słuchajcie, tutaj jest przycisk dotykowy. Jak wygląda po pierwszym włączeniu to urządzenie? Słuchajcie, podpinam je do zasilania, kabel 8. Słuchajcie, ten, który dostałem w zestawie, był tak lipnie zrobiony, że po włożeniu tutaj do środka on wypadał. Po prostu przechylałem urządzenie i on sam jakby wypadał z tego gniazda. Dlatego wziąłem jakiś inny swój i powiem Wam, że ten już troszeczkę ciaśniej wchodzi. Tam na live dostawałem komentarze, żeby go taśmą tutaj oblepić, żeby ciaśniej wchodził, ale okej, ten jeszcze daje rady. Także podłączmy sobie to. No i pierwsze, co nas przywita, to taki napis 420 W. I słuchajcie, za chwilę piękna buźka, która będzie się uśmiechała do nas. To jest taki bajer, nie? To jest taki bajer. Oczko puszcza, pyk, pyk, kurde, włącz mi ładowanie tutaj i tak dalej. No i tym przyciskiem, słuchajcie, możemy się przełączać pomiędzy ekranami. Dużo tutaj wyborów nie ma. Następny ekran. To jest to. Tutaj jakaś informacja, jakim on trybem ładuje. Tutaj jest jakiś totalny czas i ile zużyto kilowatogodzin. No i można, słuchajcie, sobie wyłączyć ekran. To jest plusik. Załóżmy gdzieś w nocy nie chcemy, żeby nam po oczach waliło, to sobie włączamy, a ładowarka cały czas pracuje i ładuje nam urządzenia. Także tak to wygląda. Startowy ekran, przywitanie, buźka. Hello, podłącz mnie do ładowania. OK, bierzemy sobie kabel Baseusa. Będę robił to na teście Baseusa, tego, o którym wcześniej wspomniałem. 240W kabelek. PL Delivery 3.1, 50 V, 5 A wytrzymuje. Mówię, testy zrobiłem na obciążeniu 100 W. Bez problemu ten kabelek wytrzymuje, nie grzeje się. Za tą cenę mogę śmiało powiedzieć, że jest spoko. Nie testowałem transferów tego kabla, bo nie o to chodzi tutaj. Testowałem tylko, jak on znosi obciążenie i ile przez ten kabel tutaj uda się wycisnąć. No i co? Po podłączeniu. Załóżmy sobie, podłączę sobie teraz ten kabelek do najmocniejszego gniazda 140 W. Tutaj mam, słuchajcie, telefon Xiaomi 11T Pro. Naładowany jest w 100%. Dobra, nie będzie tak widać tego obciążenia, ale tylko Wam pokażę, jak wygląda tutaj na tym ekraniku, jak się podłączy telefon.
Szybko Wam pokazuję. Coś takiego. To jest ekran, na którym widzicie, jak Wam ładuje telefon. Teraz leci jakieś 14 W. Powiem Wam tylko, że na tym kablu, jak jest telefon, załóżmy, rozładowany do 30%, wyłączy się ekran, to tak potrafi wskoczyć w piku nieraz do 50 W, ale tak potem trzyma 40, no i w miarę tego ładowania te waty spadają w dół, tak? Czyli mamy taki ekranik po podpięciu tego jakby telefoniku. Jeżeli sobie chcemy zobaczyć tutaj następny ekran, przejdziemy, widzimy, że C1 port jest podłączony i pokazuje, że tam jest 11 W. Teraz jakbyśmy sobie podłączyli tutaj, to oczywiście by tutaj pokazywało i tak dalej, i tak dalej. Jakiegoś tutaj szału takiego z tymi ekranami nie ma. Podstawowe informacje. Teraz jest informacja, że ładuje fastbot. No i można wyłączyć to. To jest oczywiście zaleta, jeżeli chodzi o to urządzonko, że nie wali po oczach gdzieś tam, jak jest ciemno w pokoju. No i co Wam mogę powiedzieć? Powiem Wam tylko jeszcze tak o. Testowałem pod obciążeniem te złącze 140 W i teraz tak, tutaj jeszcze, o widzicie ten przycisk, to tak trzeba dobrze go kliknąć. To jest taka sprężynka dotykowa jakby, tam w obudowie. Można takie przyciski kupić nawet na AliExpressie i zrobić sobie jakąś też taką obudowę, że dotykamy i Wam przełącza. I powiem Wam tak, testowałem pod tym złączem obciążenie. Mówię, doszłem do 100 W, bo więcej nie mogłem uzyskać z racji tego, że wynegocjowało mi 20 V 5 A maksymalnie. Natomiast jak wygląda sytuacja z tymi gniazdami pomiędzy 100 W a 140 W? 100 W, nie wiem, ale chyba... Nie, tu chyba jestem w błędzie teraz, bo się zamieszałem sam. Było coś takiego na samym początku, jak testowałem, że tutaj jakby był limit tylko software'owo pokazywało do 100 W, a tutaj te gniazda, co mają 140 W, to nawet jakbym przekroczył te 140 W, 100 W, to by wskazówka szła dalej. Ale mogę się mylić. I chyba się mylę. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie testowałem 140 W, 100 W uzyskałem. Testowałem 100W, 100 W uzyskałem na jednym gnieździe. Mówię, one są 4 chyba współdzielone, także tutaj załóżmy 2 i 50, 50, 3 to będzie 30, 30, 33 i tak dalej, 4 po 25, nie? Wiadomo o co chodzi. Czy ładowarka, pytanie, czy ładowarka była stabilna pod obciążeniem tych 100 W? Tak, była stabilna. To jest plusik dla niej, nie wyłączała się. Czy ładowarka wydaje jakieś dźwięki podczas takiego obciążenia? To jest teraz bardzo ważna informacja. Słuchajcie, to urządzenie Oogie Boogie o tyle jest pod tym względem dobre, że ono jest totalnie ciche, nic nie słychać i wierzcie mi, nawet jak sobie byście to położyli koło ucha przy poduszce, to nie będziecie słyszeć żadnego dźwięku piszczących cewek i tak dalej. To jest też duża zaleta. Są urządzenia, które potrafią świszczeć, brzęczeć i tak dalej. Nawet mam taką jedną ładowarkę, że jak podpiąłem ją sobie koło łóżka, to powiem Wam szczerze, że ciężko było aż zasnąć. Ten pisk był tak nieprzyjemny, się wkurzyłem, ją wyrzuciłem, bo to nie ma sensu się tak katować. No a ten sprzęcik jest totalnie bezgłośny. To jest plusik. To jest naprawdę plusik. Nie wiem jak mechaniki tamte, czy pod jakimś obciążeniem jakieś tam dźwięki słychać. Natomiast to jest totalnie ciche. Dobra, teraz co? Do czego byśmy sobie przeszli? Przejdźmy sobie może troszeczkę dalej. Ja zrobię na chwilę pauzę, bo chcę się skupić, co Wam tutaj dalej przekazać o tej ładowarce. Dobra, słuchajcie, to teraz tak o, polecimy sobie, ja mam jeszcze zapisanego live'a z otwarcia tego urządzenia, także to myślę będzie istny hit, jeżeli chodzi o Oogie Boogie i otwarcie tego. Nikt jeszcze tego nie pokazywał. Słuchajcie, także lecimy sobie z otwarciem. Ja się przełączę tylko na Firefoxa i z jakieś, nie wiem, przynajmniej 10 minut będziemy sobie to oglądali, bo to jest live. Także let's go. O!
Oczywiście jak to ja na live. Ja, ale jestem ciekawy, co tam będzie. Teraz coś wam pokażę. Ja. Mamy was! Nie, tu miał być dźwięk, jakiś aplikacja nie wyszło. Teraz widzę, ok. Kamuza? Słuchajcie. Nie chciało się otworzyć. Ciężko w ogóle to było otworzyć. Dobra, nie wygłupiam się. Kurwa, udało się. Powiem wam, że to było dobre. Szaleństwo, nie? Jestem popierdolony po prostu i tyle. Dobra. Uwaga. To jest pierwsza część. Dobra, zrobię pauzę i tylko wam powiem tak, o, 4 ceweczki odpowiadają tym właśnie 4 portom USB-C. No i te dwie tutaj są na te 140 W, te czarne. No i tutaj mamy kabelki 22V, GND i 29V, czyli 22V to jest zasilanie tych 4 cewek, a 29 leci na te Power Delivery teoretycznie 3.1, co jest tam opisane, czyli 28V, 5 amperów. CD-ka, tak? Od LCD-ka. Zaraz zobaczycie, co jest w środku. Tylko się nie wystraszcie. Kurwa, jakieś 4, 6 cewek. Ile mamy? 2, 4, 6 i 2. 2, 4, 6. 6 cewek. Przycisk jest na sprężynce. To jest właśnie o tym, co mówiłem, ten przycisk. Słuchajcie, można takie przyciski kupić na płytkach. Jeżeli sobie, nie wiem, mamy drukarkę, wydrukujemy jakąś obudowę, to możemy zrobić takie bezprzewodowe przyciski, powiedzmy, dotykowe. Ten tu dotykowy. Mamy jakieś coś. Tylko jeszcze powiem tak, na temat tych przycisków z AliExpressu, z tymi płytkami, to tam można skonfigurować różne działanie tego, czy na przykład dłużej przytrzymamy, czy raz klikniemy, czy tam jeszcze jakoś tak były, chyba nie wiem, z kilka kombinacji z tego, co kiedyś testowałem. Do programowania chyba. A teraz? Ja pierdolę, ale tej plasteliny najebali. Słuchajcie, waga musi być zawsze u Chińczyka, nie? Jeżeli coś nie waży, to nie ma to kuźwa prestiżu jakości. Narąbali tego. Kurwa, ale tej plasteliny tu dali? Pany, kurwa, to ja tutaj do 5 ładowarek mam tej plasteliny zapas. Ja pierdolę. Zalepione tą plasteliną. I teraz jest pytanie do was, fachowców. Kto wie lub rozumie, po co oni tyle tu tego naładowali i co to jest? Piszcie w komentarzach. Komentarze będą po prostu, czuję, piękne. Co sądzicie o tej plastelinie? Ja wiem, że to nie jest plastelina, to jest jakoś się inaczej nazywa, ale napiszcie swoje jakby zdanie na temat tego, co tutaj się odwaliło. Ja troszeczkę już przewinę dalej, bo i tak wiadomo, jak to wygląda. Także zobaczymy sobie, jak nawet wydłubywałem tą plastelinę. Bo tam do piekła czy do nieba. Słuchajcie, ciągle ją wyciągam i tutaj waga, to jeszcze nie jest finał, tak jak to fix po całkowicie tym wyciągnięciu tej plasteliny. Z taką maską. Before, after, ok. O, tu jest dobry akurat moment. Idę po większą wagę. Będę ważył plastelinę i samo urządzenie potem bez tej plasteliny. Różnica jest spora. Także
Ładnie polecieli z tym tematem tutaj. Co jest dobre, że tą plastelinę to tak się zastanawiałem potem, można użyć do komputerów, jakiegoś chłodzenia cewek, nie cewek. To też by był dobry patent. Nawet takie rzeczy nie są w miarę tanie. To trzeba napisać plus minus 50 gram. Dobra. Całość, słuchajcie, bez plasteliny 409 gram. A gdzie ta plastelina? 409 gram z plasteliną 530. Także jak widzicie, no działo się na tym live. Ten live jest zapisany cały czas. Jeszcze tutaj pod termowizją coś sprawdzałem, jak się grzeje. W sumie on nie grzeje się jakoś masakrycznie, tylko jedno co zauważyłem i tak się teraz zastanawiam, dlaczego jeden transformator mi jakby nie pracował. Być może to jest powodem tego, że on mi nie chciał wyzwolić tych 28 V. Może jest jakieś uszkodzenie, nie wiem. Czekam na jeszcze jeden test, słuchajcie, który zrobi osoba, która jest bardziej kompetentna niż ja, bardziej się zna na elektronice. Jest to Marek z YouTube'a. Pozdrawiam cię, Marku, jak to będziesz oglądał. No i wtedy już będę miał, powiedzmy, takie bardzo, bardzo szczegółowe podsumowanie tego ugi-bugi i czy to się opłaca, czy nie, nie? Słuchajcie, zobaczymy sobie jeszcze troszeczkę dalej. No dobra. Coś tutaj muli ten YouTube. Ok, darujmy sobie to. Wiedzieliśmy, jak jest rozebrane, także tu coś się grzeje. Tak jak widać, tutaj Prawdopodobnie rezystor jakiś. minimalnie coś tam się grzało. Transformatory 2, jak widać, praktycznie są zimne. Kurde, Nie grzeją 22 się. W pompuje. Tylko to jest teraz przy Ładnie. obciążeniu 22 W, także nie ma co za bardzo tam jeszcze pracować jakoś. Co tu mogło być? Tu gdzieś. No i tak to wygląda. Słuchajcie, live jest dostępny, jak coś podlinkuję do opisu filmu. Ktoś, kto będzie chciał sobie to patrzeć, to sobie zobaczy, a tymczasem przejdźmy może do takiego szybkiego podsumowania, zakończenia tego filmiku. Nie chcę też robić 3-godzinnego filmu. Powiem wam tak, podpinałem to pod laptopa. Dużo zależy też, jaki macie kabel. No wręcz powiem tak, kable to jest temat rzeka. Powiem wam szczerze, że ja nie sądziłem, że to jest tak obszerny temat, tyle jest niuansów, które powodują to, że na przykład urządzenie nie może się dogadać z drugim urządzeniem, bo na przykład mamy jakiś nieodpowiedni kabel. Do tego wszystkiego potrzebne są w zasadzie wszystkie 3 punkty, żeby spełniać jakieś tam kryteria. Musi być urządzenie odbiorcze, czyli w tym wypadku na przykład telefon, który ładujemy, ładowarka i pomiędzy nimi kabel, który musi też wspierać jakieś tam technologie. I co chciałem powiedzieć, na zwykłym kablu jakimś takim USB Baseusa, podłączając laptopa Della, który ma ładowarkę 19,5 V, 3, chyba tam 3 ampera, to chyba jest coś tam koło 70 W, czy jakoś tak. Słuchajcie, podłączając laptopa na takim kablu pod złącze 140W, które powinno tego laptopa bez problemu pociągnąć. OK, sam laptop po włączeniu włączył się, ale wyskakiwała informacja, że mam za słabą ładowarkę. Potem jak się laptop uruchomił, działał. OK, pobierał sobie tam, zależnie tutaj pokazywało na tym wyświetlaczu, słuchajcie, tą wskazóweczkę, akurat teraz nie pokażę, jak tam jak te waty skakały. I co chciałem jeszcze powiedzieć? Dopiero po włączeniu na laptopie testu OCCT, który obciąża procesor w 100%, ładowarka się wyłączała. Dlaczego? Bo kabel był za słaby. Nie dał rady pociągnąć tylu watów, które ona sobie tutaj tam krzyczała. Dopiero po podpięciu kablem Baseusa takiego laptopa ten test z OCCT przeszedł, laptop się nie wyłączył i tak mogę powiedzieć, ta ładowarka może służyć do ładowania laptopa,
Można też podłączyć laptopa, że będzie nam działał na takim zestawieniu, pod tym złączu na 140 W. No to zależy jakiego laptopa podepniemy, bo mocniejsze to wiadomo, tutaj mamy maksymalnie 140 W. I pytanie na koniec. Czy ja polecam to urządzenie? I teraz to jest bardzo, bardzo ciężkie pytanie. Odpowiedź na to jest trochę skomplikowana. Jedynie, czego nie wiem, to jednej rzeczy. Dlaczego nie chce mi tutaj wyzwolić tych 28 V, czyli żeby osiągnąć te 140 W, tak? Jeżeli to pominę, to powiem Wam szczerze, że no z tego co testowałem, to urządzenie sprawdzało się, jest ok. Jakby wszystkie te normy, które są tutaj opisane, bez problemu jakby uciągnie. Nie ma czegoś takiego, że jak podepniemy sobie obciążenie 100 W, to nam się zaraz wyłączy. Wygląda fajnie, małe jest, można sobie gdzieś postawić. Oczywiście, tak jak już wspomniałem, można sobie ten ekran wyłączyć. No i teraz właśnie mówię, mam takie gdzieś wewnętrzne takie troszeczkę zmieszanie. Czy ja mogę to polecić, czy teraz na przykład zastanowiłbym się i za te pieniądze kupił sobie, nie wiem, mechanika, tak? Dobra, to będzie szczera odpowiedź. Powiem Wam tak. Jeżeli miałbym jeszcze raz wydać pieniądze, to bym wybrał sobie chyba jednak mechanika. Z tego względu, że mechanik ma indukcyjne ładowanie bezprzewodowe. To jedno. Po drugie, posiada bardziej szczegółowe informacje na temat ładowania, czyli nie tylko, że są waty pokazane, ale są jeszcze wolty i amperaż. Także to jest też bardzo fajna sprawa. Ten tego nie pokazuje. Gdyby ten pokazywał jeszcze wolty i amperaż, to raczej bym został już przy nim tak na dobre i na złe, nie? To już by było fajne. Niestety nie pokazuje. Ogólnie za tą cenę, no co mogę powiedzieć? No kurwa, to jest trudne pytanie, naprawdę. Ja nie lubię doradzać, co kupywać i tak dalej. Chciałem Wam pokazać tylko na tym filmiku wszystko to, co się dowiedziałem o tym urządzeniu. Pewnie są osoby na polskim YouTubie, które by to rozpracowały 100 razy lepiej. Na przykład taki, Jezus, jak on się nazywał? Boże, zapomniałem, taka jest jedna osoba, co fajnie te filmy robi. Oj, co ma tą maskę taką konia na głowie? Kurwa, zapomniałem. Ja pierdzielę. Jak on by dostał to w swoje ręce, to on pewnie by to też fajnie rozebrał, przetestował te jakieś komponenty, powiedział co mniej więcej, jakie tam elementy się znajdują. No niestety u mnie takich jakichś super szczegółów nie ma, ale to, co udało mi się wyciągnąć, przekazać Wam, to mam nadzieję, że przekazałem. I pamiętajcie, jeżeli macie do wydania te 200, dobrze się zastanówcie. Jeszcze raz pokażę tą trójcę. Czyli mamy tutaj, słuchajcie, ugi-bugi, mechanika, który właśnie, tak jak mówiłem, pokazuje wolty, ampery i łącznie ile tutaj wat jest, tak? To jest właśnie fajna informacja. No i ta trzecia ładowarka, która jest z tej stawki najdroższa, słuchajcie, też pokazuje wolty, ampery i waty. Też ładnie wygląda. Z tego, co tutaj w komentarzach gdzieś czytałem, jest spoko. I ten Power Delivery ona ma naprawdę, bo gdzieś też tutaj ktoś coś testował. Chociaż tak naprawdę powiem Wam tak, ta Ugi Bugi, tutaj jest gdzieś zdjęcie jakiegoś użytkownika, który pokazywał, że obciążył te złącze 140W. Zaraz Wam pokażę. O, słuchajcie, ktoś tutaj 120 W ciśnie. I tutaj jest pokazane 1844, czyli ma raz, dwa, trzy, cztery urządzenia podłączone. No i tutaj zobaczcie, jest ktoś, kto wycisnął na tym złączu 140 W. Nie wiem, jak on to zrobił, co tam miał podłączone.
nie napisał w komentarzu, nie ma jak się nawet go zapytać, bo tutaj nie można się zapytać użytkownika, słuchaj, jak to zrobiłeś? Widać tylko, że jest podłączony Highdense, 141 W pokazuje, 28 V, wyzwolił 5 A. Mi się tego nie udało, pomimo tego, że posiadam, słuchajcie, dokładnie coś takiego. Może to trzeba coś mieć mocniejszego, może to jest za słabe 140W, bo to maksymalnie 140 W pociągnie, ale no chyba powinno pociągnąć. Dobra, nie wnikam w szczegóły. To tyle. Coś czuję, że wypadłem z obiegu trochę zrobienia filmików. Miszmasz taki trochę wyszedł, ale co tam. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Miłego dzionka.